Zoo siab nawb tej kwv tej tij na, uas nej nyob deb thiab nej tsis khoom li ces nej tuaj tsis tau nrog peb. Yog li no, poj niam thiab tus hlub wb nrog rau kuv tus muam, peb rov qab tuaj xyuas peb lub camp, peb lub tsev no thiab peb thaj teb ntawm no. Peb tuaj ci nqaij noj na, nqaij txhiab nqaij ci dab dab no. Tu siab ua luaj, tej kwv tej tij coob coob los mam tuaj tsis tau ua ke, peb noj tseg nej lawm na. Qhov no mas tsis yog qhuas qhuas rau nej, tab sis yuav zoo siab hais tias uas peb tuaj noj qab qab los tshuav nej tsis tau nrog peb noj. Thaij los rau nej saib na, nej saib nws zauv nej muaj caij muaj nyoog ho nrog kuv tuaj na. Kuv taws los kuv muaj pawg lug ntawd, qhov cub nyob ntawd, khoom noj khoom haus nyob txhij nyob txhua. Noj dab tsi los tau na, kuv lav ci lav ua rau peb noj na. Lwm zaus nej sawv daws tuaj na, tuaj peb sib koom noj ua ke kev zoo siab xwb. Tuaj ci tej nqaij no noj, tuaj xyuas teb no xwb ces ob xuab moos kheej na, nyob rau 75 qaum teb na. Teb yuav los txog pem choj Michigan Bridge pem na. Lwm zaus nej tuaj, tuaj peb thiaj tau noj os. Mas kuv tseem yuav mus tua mas lwj tid thiab os. Nyob hauv no ces yog tua tau mas lwj tid ces coj lub fais mus thauj los no ces dai kiag rau kuv tsob ntoo no na. Kuv tsob ntoo no mas yog 10 tus mas lwj dai rau hauv no na. Peb muab noj tag rau peb xyoos plaub xyoos yav tas los lawm. Xyoo no mas tseem yuav haj yam tau noj ntau dua. Nej tuaj na, tuaj nrog kuv noj na, tuaj nrog kuv tua, peb tuaj lom zem xwb tsis yog yuav tua cov mas lwj no kom tag. Ib leeg tua ib tug xwb kom zoo siab hais tias ib lub xyoos peb muab peb tej phom tej neev coj tuaj tua kom tsim nyog qhov peb yuav coj los ntshaw ntshaw tej riam tej phom tua tsiaj tua txhuv na. Es tuaj lom zem xwb tsis yog hais tias tsis muaj noj es thiaj tuaj. Qhov no mas hais tias tej niam tej txiv nqaij txhiab nqaij ci, tab sis noj tsis tau li lauj. Yog li tej niam tej txiv hais lawm lauj. Ua cas es tsam no yus xav hais tias twb yog nqaij txhiab nqaij ci es tseem yuav tsis qab no na, tab sis noj tsis qab lawm tiag las, yuav ua cas. Nqaij txhiab nqaij ci daj rhuv los noj tsis qab, tsis tsho zoo zoo los tsis xav hnav li lawm. Xav ncig kom pom ub pom no xwb, ci los noj kom zoo zoo siab hais tias tau noj lawm. Hais li no na, es ua tsaug ntau rau sawv daws na. Nej tuaj peb mam noj na, kuv lav ci rau peb sawv daws noj na. Ua li no.